profe, yo ya me acuerdo. No. No, había... Ah, no, pero sí, Uno que otro, van de ser los más menores. No, el 33 estaba. El 33 estaba, el 37 también. Yo ni casi no. Pero ya me acordé que sí. Tenía que venir porque si no, Lo desbloqueaste. ay no, es la buena. Ya fue, ya fue. ¡Arando! Dígame el nombre. Tenorio. 4, 6, 8, 10, sí. ¿Tienen el agua, papá? Ahí también. ¡Entra rápido! ¡Profe, completo, profe! Sí, sí lo ven. Juega más que mejor. La mueve allá, después para allá, para acá, para allá, para acá, pero nadie se le ve. Allá, me ubica. Está de 5, pues. Mire, OM. Que no le iré. No es de mañana. ¡Epa, no te quedes, Pepa! Ah, llegó Minita. No, de esta Minita. Mina. Ese Mina, hay Mina y hay Mina. El otro Medina ya no lo van a jugar, ¿verdad? Este mano, Ya. Va. Te cae. Eres rocoso, Dale, Beli. dale. Dale la vuelta. No le cubren bien porque, mira, porque... Dale. Ay, Pepa. Vamos, dale. ¿Sí le escucha? Ya lo ven, ya más mueve más. No cae. ¡Epa! Ya te afloja un poco. Haga así, mira. Le pegaste. Tenemos ese color, a una amarilla. Abraham, pero con ganas. Se cae. Mucho toque por aquí. Ya sácala de aquí. Mírate. Ya. Sigue. Pasa, Richard. Ya, cambia todo. Cambia bien. Yo creo que eso nos faltó, mire, la semana pasada. Oye, le pegan otro pie. Vale, qué buena, dale, mírate. Le pegan otro pie, se le vino para acá.
Está pegado, quiere que le den ahí pegadito. Vamos, Pepa. Pepa, duerme. Párala. Antes del partido. Hacían la prueba de antidoping. Con todo, Tenorio. Bien, Tenorio, bien. No le gusta amarrarse los zapatos. Está bien, pues ya le pisan los zapatos, ya de ahí lo toparon. Con otro equipo no te dejan jugar. Claro. Dale, Medina. Corrada, Podía seguir corriendo. Te va, Tenorio, te va. Yandri. ¿Qué vale el equipo esta? Yeli, ¿qué vale el equipo? Creo que 20, 22, algo así. 20, 22. Creo que sí, algo así. Se va. No. Ya vamos jugando del otro lado. Cambia todo, estamos jugando muy bueno. Pásala a este. ¿Cómo se llama? Pepa. A la Pepa. Toma. Pasa. Anda adelante. ¿Quién? Abraham. Igualito. El abuelo. ¿Cuál es el abuelo? Anda con bolsa. Sí, que vende allá afuera en la calle. Ah, Cambia. mamá. El abuelo sí ya Ya. está flaco también. Dale, te demoras demasiado. ¡Anda! Pepa está quedado, Pepa. Ese cuerpo de puta, le está maravilla. Ahí ya me da un puñal. Ahí ve, Al área, Pepa. Al área. Vaya al área, Pepa. Vaya, Felipao. Dale, márcale, Avanza. mira. Eso, viste, uno de apoyo. ¡Eso! ¡Pepa! Oye, se amarra. Por fuera. Ya está.
Tranquilo, trabájalo. Ya tiene que jugar ya en la cancha. La pelota pues en la escuela. Era acá, solo que ponen uno y el otro no. Dígelo. ¿De qué hijo te está comiendo? Tengo el día yo solo. Ya cuando usted le va a salir ya no puede porque ya lo está desconectado. Estás todo bien con eso. No, para la otra semana ya estoy libre. Esta semana ya. Esta semana porque tengo que irme a dejar a la familia de mi hermano. Beli. Adentro. ¡No abras! ¡Dale serio, pues! Adentro, Mina, adentro, Pilay. Ya se va. Adentro, Abraham, adentro. Juega con la gana y juega porque ya van a pasar. Seguro. Adelante, sigue. Vale, Beli, bien. ¡Mírala eso! Anda, sácale falta. Sí, ya le sacaba gol y dicen para rápido. Ahí está John, dale. Dale. Ábrele. Rápido que te cae. Bien, Castro, bien. Falta ese equilibrio, John. Síguelo, ya está. Anda. Entra.
azul. Palomo no hace nada, Palomo. Pepa, Palomo de Barcelona. Agarra bien el teléfono como te dice. Claro, Pepe. Ahí va. ¡Ahí quedó! Dale, dale, dale. Tranquilo. Mátalo. Ya está cansado. Ya. Pepa no cogió ningún. ¡Vamos, Pedro! No, ahí mismo. Dale, Pepa. ¡Ey! ¡Roja! Anda, anda. ¡Roja! ¡Esa es! Roja. Ay, Arreglado mi sub. Pepe si lo jala Misu no ahí. Sí, pero afuera, afuera. Aquí adentro no pueden gritar. Afuera griten lo que le da la gana. Vaya, de una Misu que te que falta. Más rápido. No se acercan a ver, Pepa. Casi le quedan los bracitos. ¡Ya viste! ¡Ya viste! Ese Pepa ahí, ese igual. Sí, vamos, pues. Ya. ¿Quién me vale tú? Vamos, muchachos, que primer tiempo recién. Vamos, muchachos, vamos, vamos. Pues no abra, cierra, cierra, Vamos, que sí Medina. se puede, vamos. No puede caer ese balón. Vamos, Castro. Ya, deja hablar.